Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita terbang ke Pondok Cimahi. Pondok Cimahi belah mana? Jalan Itu anyar. kondisi angin Mantap. mantap, kumah gede teuing meureun bahaya mah. Wah, Bisa mengganggu di- konsentrasi si pesawat ini. kendalikan dah. Kita terbang ke Pondok Cimahi. Ada permintaan dari subscriber saya. Katanya Mas, terbangnya ke Pondok Cimahi. Pondok Cimahi itu jalan motong ke daerah sini. Iya. Dari jalan bagus itu, jalan utama. Kita keluarin dulu remote-nya. Oh, saya jatuh. Pokoknya seperti itu, kita gaskan, Cip. Iya. Gaskan? Gas. Ada kata-kata yang mau di pagi ini? Nanti dah penutupan. Penutupan. Nyalain, Cip. Ini sudah bisa dilepas landas, sudah diizinkan ya, Cip? Sudah. Ini dari kamera drone nih langsung nih. Kita setar. Ya, ini sudah terbang. Cip. Dan Ocip ada di sebelah sini. Cuma bulan kata bawa Gimana? Kehalangan Anjing kayak imam mana? Kayak imam mana gitu. Pondok Cimahi mana ya? Mana nih iya? Komen. Iya. Di mana komenannya? Ini mah sahaya. Kira Cip. Ini masih Bayu, itu imam mana? Ini masih Acepnya. Terbang lebih tinggi. Tong ditinggali dong nama. Anjing Cip. Itu non tower. Pondok Cimahi mah nya ka dieu we. Jangkungan deui saya tangkal jangkung. Aman jangan nebaknya. Bari ngopi mana tuh? Oke. Sok we bari ngopi. Gorengan menikmati suasana pagi bersama Kang Ocip and Friend. Cip, di mana ya? Ini juga na sekolahan. Iya, Pondok Cimahi mah. Jalan anyar kan? Yang jelas ya. Kamera. Eta. Dan ini Cip, harapan ada. Dia mah host nawan tuh. Host. Cuma host. Kela Cip, orang asal lieur itu jalan Pondok Cimahi teh. Di mana? Cip, kita harus pindah posisi, Cip. Sinyalnya, Cip. Di mana? Tuh, terhalang, Cip. Terhalang sama. Oke, Cip. Ayo, Cip. Pindah posisi, Cip. Bahaya, Cip. Di Cip nyarani, Cip. Eta awas, Cip. Cip. Cik diukrinya. Di mana, Cip. Iya, saya. Oke. Jelas tuh, Nelly. Kameranya jelas. Wah, mantap lah. Asli ya. Iya, itu jalan mana, Cip? Ya, rada liar, Cip ya. Udah ada mundur ya, mah. Hah? Itu sekolah, Cip. Oke, kita lebih tinggi lagi. Ini. Ya, itu sekolah. Ini Parapatan. Kita ke Pondok Cimahi. Mah berarti ka dieu, Cip. Jangkungan deui, Cip. Jangkungan pisan. Pondok Cimahi ya, guys, namanya. Modenya mode speed aja deh. Kan bisa habis baterai di jalan, bahaya.
Ya lapang poli Pasir Kuning. Terus iya Pondok Cimahi mah. Wajib. Pokoknya jalan setapak. Saya jalan jalan satu apa anjing. Kayu, Cip. Tuh, enggak Mau bahas. mantap kan. Ini guys posisi Pondok Cimahi Cip. Ya Cip. Nah, jalan ini bisa tembus langsung ke Cimetak. Jalan Batu Kayu bisa. Itu guys. Ini yang subscriber saya minta video Pondok Cimahi, jalan-jalan ke Pondok Cimahi katanya. Nah ini, sorry, speednya kita kasih sinematik sedikit. Pondok Cimahi, oke. Dan ini tampilannya Pondok Cimahi, Jalan Anyar sih. Dan ada letak di bawah Pasir Kuning. Kalau yang paling atas itu Kampung Babakan. Yang tengah-tengahnya Kampung Pasir Kuning. Nah, ini pemandangannya dan ini angin kencang katanya. Wah, Cip, angin kencang, Cip. Nih, ada peringatan. Ada angin kencang. Sebaiknya kita turun sedikit. Oke, kita jalur speed kena angin kencang. Tuh peringatan angin kencang, Cip. Tong dhuwur teuing Dalam penerbangan. Oh, kalau soalnya iya anginnya gede, Cip. Ya. Kita ke Pondok Cimahi udah. Yang ke mana, Cip? Jalan Batu Kayu, Ci. Jalan Batu Kayu mah di tukang atau Cip? Oh. Yang nempo patung SPN. Patung cerek mau anjing. Poet terus. Patung SPN ini kok cuma euy. Duh, sorry. Ini soalnya jalur speed, soalnya takut habis baterai di jalan. Jadi kita jalur speed aja. Ya apa kau? Lihat ayahnya lagi ngonten dulu. Tuh, Cip. Mantap. Pemandangannya mantap, Cip. Mantap. Kajangkau serang jauh Oke. Dan ini titik saya berada. mana? Oh itu Ayah Cip. ay ngengangan tuh di mana masalah engan. Kamu video ke makan? Hah? Dan ini Mas Ocip yang sedang kepanasan. Gas berdiri Cip. Oke, kita turun Cip. Turun. Kita turun. Pas landas. Anginnya ini kencang sekali. Cip ya? Kencang. Mantap guys. Ya karena ini anginnya kencang sekali. Kamera. Terlalu besar. Kita langsung stop. Ke Pondok Cimahi udah. Berarti kemana Cip itu? Jangan lupa naon? Jangan lupa subscribe. Kamera tuh ngomong. Jangan lupa subscriber ya. Sip. Mantap. Makasih. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.